Dexa-s fla, nhos pode fla. Boka mundu ka ten xansi di para. Li pena stressa atoa. Ei, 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 kuza mo ki stadu pa la, mo nho rista, nho sta dretu? An, kel son li é di kenha? El é di Da Pox, txoma Ko Stressa, ten partisipason di Roxy, nhos txeka un txerinhu. Skese tudu nos problema Xanson mi kuida di bo Bu meste para akredita Na tudu kes ta fla-u Baby ko stresa. Novidadi kriolu di oji sta imperdível, pur isu ba ta poi gostu, dexa bu opinion na kumentáriu, si inda bu ka inskritu. Inscreve na canal ativa sininho bu sta na nobidadi kriolo. Obrigado Obrigado é novu tema di Lucho Mazano. Videoclip des tema dja sta ta circula na YouTube bo é convidado a txeka. Dexa vida rola, dexa mundu fala, dexa niggas bai E fla pa kes ki tene gana parti E fla mas anu ka sa txora no. Gosi nu ta da un saltu ti Merka pa nu traze-u Tio Sam, di Valdir. Es novu tema dja sa ta sirkula na YouTube. Videoclip sta fixi y múzika ta rilata un stória, un dizabafu di es joven. Txeka-l. Kriolu fla kuzê ku kre nes tera. N meste sabe, N meste sabe. Es ten gana pa ser koitadu pa es da-u smola. Es ta sinti superior pa sinpli piza nes tera. Responsa Txudu dja kebra silénsiu di uns ténpu ka ta lansa novidadi muzikal. El sta di volta y si novu tema txoma Ritornu. Nhos txeka un txerinhu. Dexa omi ben kapasidadi se manten Rapaz kolé, kuzê su ta pensa di mi kolé Dentu kuartera na fara no lé So bisti ma mankantu si mé Forti firmi sta di pé Manos ma avizaba ma ta tinha es ritornu. Pa bo ki é fã di Hélio Batalha fika ta sabe ma es sta na fornu ta pripara novu tema ki ta ben ku partisipason di Dibas MOB. Dexa-s fla é nomi di tema y pa bo ki é fan ta dexa-u li un trexu di Hélio Batalha. Dexa-s fla, nhos pode fla, boka mundu ka ten xansi di para Y oji N sa fla, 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 pergunta nha mama si kantu es korta lus na kuartu sin kala uh, uh, Mata fomi ki fari beat ka ten ninhun ki ta skapa N staba di fera street pergunta batalha ki dja ku ta sabi Sodadi bus karta, poesia puru ki ta enkanta uh Ke rap ki mata, bu ignoransia N tene oru na garganta, ta kai ta labanta Mi ke rei di tabanka, Guiné mo balanta Ta kasa longa nha lansa Es pensa ma N para, N para pa nhos avansa Es fla m'é patrosíniu, muitu obrigadu rainha Ana. N traze poesia, txeu rima ki N kria Foi na beku di ospital, nha fidja ta grita Xei di agonia, risita speransa na instrumental N ta lenbra vizinha ta ri di nha linha Ma vida fla-m logu pa N ka liga-l Nho da da nason akridita Y oji nos rap é imortal Y oji N sa fla, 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 fla Pergunta mamá si kantu es korta nha lus Si N fika dentu sukuru Y oji N sa fla, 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 fla Ma kantu nu txora nu sua Nu tropa ka para pa xinti ma vida foi duru Dexa-l fla! Nos pode fla, boka Mundu ka ten xansi di para. E oji sa fla, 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 pergunta nha mama. Agó, kuzê ki nhos atxa des versus lansadu pa Hélio Batalha? Nhos gosta? N kre sabe na kumentáriu. Dja N sabe, es prugrama li so ta ser más interesanti ku nhos interason na kumentáriu y ku nhos partilha. Nu traze más pesoal pa ben kurti es kanal y nu partilha nos kriolu. One love.